Ibá Arvision News. Aijja 24 tarík Julai 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur elakar mazé fañszon dola ói nofaréde endilla karfiu lagai diya asé, lekin Buddhist ókkolor Sadangor mazé kúci aci gorí farer. Emergency Curfew Act 144 e macor 12 tarikot Nasaka tuli feli baade barai diya giyé. Nasaka tuli feli baade Nasaka zagar mazé fulic fosore lagai di raikké. Fañszon dola ói nofaréde karfiu lagai diyé de zagar mazé házar házar Buddhist ókkol 14 dinna fura sanor Sadangor mazé kúci gorí farer. Lekin Musolman ókkololla ruza macor mazé uddá pabondi lagai diya asé. Mondur mazé District Administration Officer U Aung Mye Su edde Township Administration Officer U Chi Seng ye Musolman ókkol mosjid edde madrasar mazé nelagola gorí nofaré fán security re sói goríbolla order diyé buli Kaladan Press or mazé Mondutti officer ezzone hóbor diyé. Emergency curfew 144 ibá sirif Musolman ókkolor uore lagai diyé de etolla zimmadar ókkole yó nibai zargói. Ze haftar mazé President U Thein Sein e Bormar nokca miyunda ói zargói de yíanolla hár koumor Dostiyanar Ettefaki Tonzim edde Bormar Insani Hókor Komisonore Bormar hókumotor fúañti ham goríbolla edde zimma loibolla hókum diyé. Bormar kanun mozin sairgúa doóñr dórmore mani loiyé, ere Islam ó asé. Ar koum edde dórmo forók goré de iín kobul gorá nozaibóu buli President U Thein Sein e boyan ó goijjé. Bormar President e Bormar kanun mozin koum edde dórmore forók nogoré buli hoiyé, lekin Arkanor elakar mazé mosjidor mazé ebadot gorón edde madrasa ókkolor mazé foron pabondi aijjó lagai diya asé. Ei októr mazé Bormar oinno zaga Lashio edde Mektilar ikká mosjid ókkol amotta kúlibolla ijazot diyé, lekin Arkanor mazé aijjó bon asé. Malaysiar mazé ziín bekanuni manúic ókkol asé, íinore decót wapes dibolla Malaysiar hókumote bafe zetarátti Malaysiat tákibolla honó ijazot nama nái. Ehóno Malaysiar immigration centeror mazé Bormar decóitta 4000 lóti bon asé. Ítarare Bormar hókumot loi mocuwara gorí honó ekkán sabut nelaibólla bicí lamba thaim laibóu buli Malaysiar Deputy Home Minister e hoiyé. Oinno somaj ókkole bonnai gorí nofaré fán ítarare hefazot gorí edde hédmot gorí raikké, íin baade honó rasta nái buli yó hoiyé. Ar immigrationor intezam sóuwan mozin 2011 Oktoboror 10 taríkottí 2012 Januarir 10 tarík fán nam leikká asé de 13 lak lóti bekanuni maincótti 3,30,000 ítarar decót wapes diyé. Ar 5 lak lóti manúic zetarare fektorir mazé zoruri lager, ítara Malaysiar mazé tákibolla edikar asé buli yó hoiyé. Bormar Mandalay Musoyin Thaikor Buddhist Tour Wiratuye Musolman ókkolore hamla goríbolla ar nafarot foida fán uskai diyé de íinor babote inkar goijjé. Lekin Bormar mazé koumi fozzat soledde ottór mazé Musolman ókkolor tijarotore bon goríbolla barbar uskai diyé. Time Magazine or mazé íbar kilaf leikké de journalist zon loi foilla cúrut dola óiye de ottór mazé Musolman ókkolore hamla goríbolla uskai diyé de yían noó de hotá hoiyéne inkar goijjé. Musolman zone hosúri goijjé de yíanolla buli Buddhist ókkole miliyéne bodola lode yían honódin nosá buli nizor gaare nize basaiyéne hoiyé. President U Thein Sein e Musolman ókkolor uore insaniyotor kilaf jurum goijjé de yíanolla inkar gorédde íinor mukabela gorá foredde thaimor mazé Wiratuye Musolman ókkole Bormare azad goríbou buli hoiyéne dómki der buli hoi boyan goijjé de yíanolla fozzator mazé zimma asé. Geille bosór Arkanor mazé Buddhist ókkole ettorfiya hamla gorónor zoriya bout Rohingya ókkol mori giyói ar 1,40,000or uore gór duar sára ói giyói. Endilla Bormar oinno zagar mazé yó koumi edde dórmor hamla gorónor zoriya bout manúic mori giyói. Zehón dec bidece Musolman ókkol duk fadde yíanor mazé nozor diyé, Wiratu edde 969 hórkot goréya ókkole Buddhist ókkolore hamla gorer buli hoiyéne uzor der. Ar Buddhist ókkolore Musolman ókkole hamla gorer buli hoiyéne video ókkol banaiyéne Musolman ókkolore hosúri dibálla kucíc gorer. Bicí icca Buddhist ókkole Buddhist tour ókkolor kelaf hotá hoóde ínore báfe de jinis noó buli hoi mani lo. Lekin elómdar ókkol asé de ítara President U Thein Sein e democracyr rastattí lami zaibogólla Wirature edde 969 horkot ókkolore rosi dóri táikke buli hoi biccác gore. Bormar mazé házar bosór lóti táki edde Musolman ókkolor uore ze fózzattuwa óiye íba dórmor fózzat noó buli hoi hodúne mane. Hodún maincótti siyasotor pawar lagedde ítara kucíc gorer buli hodún maincé biccác gore. Buddhist tour Wiratuye Musolman ókkolor kelaf noforot foida fán edún uskai di baade yó ehón Musolman ókkolore hamla goijjé de ín U Wiratu zoriya noó buli hoi inkar goijjé. Australiyar mazé zaibálla ze manúicune thiañ fuicá loi oinno decottí de farar ítarar hóbor ze di fare ítarare 2 lak Australiyar dholar bokcíc dibou buli hoi elan goijjé. Bicí manúic gura gura bot loi hótara matat loi doriyattí Australiyat foóñsedde ítarare decót rakí nofaríbou buli yó Prime Minister Kevin Rudd e elan goijjé. Ar Australiyar mazé foóñsile yó ítarare gorib dec Papua New Guineat de farai dibou buli yó hoiyé. Manúic de faradde ítarare dóri dile yó bokcíc dibou buli Home Affairs Minister Jason Clare ye boyan goijjé. Sirif e bosór 2013 mazé 15,600 lóti forbaci ókkol Australiya foóñiccé. Iín óiye de Arbi Channel hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.